Dainaw inabot pambuhay sa Bicol Medical Center ang 19 anyos na estudyante na suminalpok sa poste hampang kan Eternal Garden Cemetery sa Balatas Road, Naga City, pasado alas 4 ni maagahon kasudma. Alagad, pigdeklaraman sa ng dead on arrival kan nag-atindir na doktor. Binisto ang biktima na si Danmil Virtus kan Barangay San Felipe, Naga City. Sa impormasyon, sarong concerned citizen ang nagpaabot impormasyon sa kapulisan dapit sa sinapo kan estudyante na duguan asin mayong malay kan maabutan kan PNP. Para maano po natin kung ano talaga ang nangyari. Inano po ng investigator natin kung saan galing at anong nangyari. Daiman direktang masabi kan otoridad kung nasa impluensya nin arak ang biktima. Alagad nagpatanid ang PNP na maging maingat asin day pagpiliton ang sadiri na magmaneho kung day pakaya kan lawas. Kung lalo sa mga alanganing oras na pag-drive is siguro po sabi kung talagang alanganin magpahingalo na muna kung day kaya is day po pagpiliton sa huwag po natin pilitin na yung mag-drive ng ng sasakyan kasi yun nga po ang papaiwasan natin yung aksidente. Sabi nga yan is extraordinary na pag-iingat po dapat kasi ang dala natin is sasakyan, buhay at are-are po nakasalalay sa ganitong mga insidente. Sa presente, nakapatente ng bangkay kan biktima sa St. Peter Funeral Homes sa Naga City. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.